Galak pahlawan. Pahlawan adalah pahlawan nyang ka lheueh bela nanggroe. Liwaul Hamdi, keureuja bak Nabi, gaji bak Allah. Nyang beutôi-beutôi peugakkan Ahlussunnah wal Jamaah, kon materi mantong. Nyan, kon dipike pruet droe mantong, kon dipike numpun-numpun. Tapi, meunyoe pahlawan nyan beutôi-beutôi keureuja bak Nabi, gaji bak Allah, pasti akan bahagia nyoe keu depan. Nyan ban. Pahlawan adalah pahlawan nyang ka lheueh bela nanggroe, hana gobnyan tanyoe hana mungken merdeka tanyoe. Buet penjajahan Belanda, Jepang, dan berbagai. Lagée Cut Nyak Dhien, Teungku Chik di Tiro, Teuku Umar, nyang bela tanyoe habéh-habésan. Nyan ban. Termasuk pahlawan kerajaan geutanyoe jameun Sultan Iskandar Muda nyang memiliki, nyang gobnyan na pasukan soldadu perang 17 boh angkatan laut di Prancis dan berbagai negara. Jadi, tanyoe gét tapujoe masalah pahlawan. Ulôn tuan sibagoe aneuëk Aceh dan berdarah Aceh kon berdarah laén, maka lôn akan lôn pujoe pahlawan ubé na kuasa ulôn tuan. Nyang keuh nyoe tuan, lôn peugah haba hana le paneuk panyang, nyang peunteng geutanyoe sabe-sabe takirém Al-Fatihah lheueh taseumayang, tabeuaman nanggroe Aceh Darussalam nyoe, bék lé na peunjajah-peunjajah, dak pih peunjajah lokal ataupun peunjajah interlokal. Dak pih ureuëng Aceh le mantong deuk mantong doa mantong bék saling meujajah keudroe-keudroe. Nyan. Nyang keuh nyoe lôn tuan, hana le lôn peugah haba lé, paneuk mukadimah, lôn lakée meu'ah karena satu dan lain hal lôn tuan teulat.